tiene un colalés. Pero no, es el borde de... Así se les ve, chat. Es el borde de su short, de su short. A lo mejor tiene cinturón incluso. Lo voy a acosar, como no lo puedes imaginar. ¿Verdad? Ese es, perdón. Se llama... ¿Qué? Le disparé a 400 bebés en su trasero. A Airsoft Fails. Algo así. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? De Gio Airsoft. Hola, esta gente muy hermosa, soy Gio y en esta ocasión les vengo a presentar este video en donde todo sale mal. Se supone que este video tenía que ser sobre la escopeta 5 en 1 de Moe de los Simpsons, ya saben, la que me hizo hacer porque perdí. ¡Sí! ¡Miren! ¡Está Saiho! ¿Por qué está Saiho? ¡Hola, Saiho! Desafío, pero Bibis. apenas empezando este video ¿Un todo Minion se o fue es al Homero? carajo. Y hoy día pasaron muchos fails, así que yo creo que esto va a quedar como un Airsoft Fails. Y en el siguiente video va a ser efectivamente de la escopeta. Oye, ¿ese 5 en casco? 1, que fue el intento de este video. ¿Como el del Doom o así qué que pedo? espero que disfrutes este video de Airsoft Fails, porque básicamente eso ocurren puras desgracias. Y también quiero saludar especialmente a mi público de México, así ustedes ¡Hola! preciosos, que son la mayoría de mi Digo, no, yo soy de Chile, poche. público, así que besitos ahí en sus bigotitos. Besitos y en sus en el tacos. yoyopo. Los amo mucho, así que besitos. Y para los que no son de México, también besitos en sus yoyopos. ¡Ay, y recuerden que si quieren ver... Amigo, amigo, es la primera vez que te veo y estamos conectados. ¡Qué locura! El video de la super escopeta 5 en 1 va a ser el siguiente video ¿Qué que pedo, viene a Sarma? Así que What the dale a la fuck? campanita para que Chao, YouTube Caleb. te avise cuando se publique este video. Oye, si me bañé. Aparte la réplica igual. Ah, sí. Una réplica. Se rompió. Ay, bueno, no he empezado ni a jugar y ya estoy cansado de los brazos. Les contaría cómo se armó el tema de la escopeta y todo eso, ¿Qué? pero yo creo que lo dejaré para el video en el What cual the sí se va a estar fuck? ocupando como corresponde. Así que solamente les voy a decir que ocupé la escopeta doble como arma principal y en esta ocupé unos ¿Qué es cartuchos eso? de escopeta de 40 What? milímetros que son una bestialidad de la marca 40 Max y uno de ellos dispara dos tipos de munición. Una, un super slack que es de espuma ¿Y y te no van a duele pegar mucho, la con verdad. eso? De hecho, apenas se siente. El nivel 1 de dolor no duele nada. El nivel 2, ya aquí ya empezamos con mucho dolor porque dispara 200 balines al mismo tiempo como una lluvia, una pared. Ah, los gigante de bebés son munición que no balines. se puede esquivar. Esa cosa ya es algo desgraciado, pero no lastima, duele un chingo porque se siente como un golpe debido a la cantidad compa que se inmensa compró de el pase. balines que te llegan al mismo tiempo. Y ya el tercer nivel, que este ya sí es algo desgraciado, que sería esta granada que dispara esos mismos 200 balines, pero uno en uno, como si fuera un rayo láser, en menos de medio segundo. Y hoy día también nos acompaña Editor, así bien bonito, bien precioso, que nos está ayudando a cargar todas las granadas, porque son un chingo, no las puedo andar trayendo yo. Y él Dijo va a estar chingo. con un bolso con todos los cartuchos de escopeta, y yo voy a sacar dos al azar. Puede salir un cartucho de espuma, puede salir un cartucho de lluvia de balines, o podría salir el super rayo de la muerte, que desde ya el que le salió, lo siento mucho, no lo decidí yo, fue el destino. No, si esta cosa funciona, o si todo se rompe, o no sé, o tal vez todo. Alerta de spoiler. Es probable que te salga el sushi y se caiga todo. Yo creo que esto se va a romper. A ver, así. No, igual. Oye, se me andó tocando. Oye, ¿Cómo funciona esa weá? Aprieta el botón y ¿Me disparan todo al mismo tiempo? no, no me dio la mente para La mayoría de los novatos, me incluyo. ¿Y cómo funciona esa weá? Tira un gatillo y se disparan todos los gatillos. hacer que funcionara con un hilo. ¿Y qué va a determinar que dispares con una o con ¿Ah? otra? No sé, mi gentilidad. ¿Cuál es la que duele más? La Deezer. Y esta cosa. ¿Y cuántos te llegan ahí? Depende si es esta granada o si es esta granada. ¿Y esta otra? Una lanza a todas de una y la otra la lanza como un rayo. La que la lanza como rayo yo creo que es más dolorosa. Ah, mis enemigos. Como rayo. ¿Te imaginas salir un cameo del Black aquí? ¿Y empezó? Ya me cansé. Ah, ya estamos con editor. Editor. Ay, no puedo andar con esta cosa. Editor, ¿puedes tú andar con esta bolsa? Y te los voy pidiendo a ti.
Ahora sí, vamos a hacer que editor sea... No jugamos en la misma cancha, pero podrían jugar en Ahora sí puedo moverme. la misma cancha. Bueno, gente, el plan es hacer algo. La Uy. verdad es que no sé si puedo hacer algo con esta cosa. Sayo, es todo tu culpa, que perdí la apuesta. Y por eso ella me hizo hacer el arma de Mou 5 en una, que para los que no lo sepan, es una escopeta de doble cañón con un revólver, una pistola, otra pistola. Y se supone que aquí debería haber una Uzi. Donde no tengo una Uzi, ocupé lo que es más como parecido, que es esta pistola que dispara. Bueno, en yo no le sé automático. las armas, así que vamos a estoy ver viendo qué que tiene tal, y si pistola, podemos pistola, bajar pistola, algo con esta pistola. cosa. Hay una sheriff ahí. Que es una revólver, Vamos a supongo. sacar. Uy, le quiero sacar la culata. ¡Oh! Jijijiji. Baja, escopeta. ¿Qué se contaría esto? ¿Es como que se murió la escopeta? No, se le murió todo. No. ¿Qué dice? Hermana, esa cosa desaparece la dirección entera en la que apuntes. Ya ni se preocupa de uno de los enemigos. Verga. Perdimos una, pero ganamos movilidad. No. Tengo bastante menos peso porque realmente la Deagle pesa como estas dos juntas. Ahora, la verdad es que Pobrecito. nunca he ocupado Se le estas murió. granadas. Así que la verdad es que no sé qué tanta dispersión tengan, qué tanta precisión tengan, qué tan lejos lleguen, pero lo averiguaremos ahora. Caballero. Oh. Creo que por ahí no vamos a pasar. Vamos por acá. ¿Por qué no podían pasar por ahí? Baja. Le dispararon. ¡Oh! Todos. Con que así dispara esa granada. ¿Estás bien? No, se fue. Buena. Oye, pero, o sea, ¿cómo funciona en el campo? O sea, tú vas y así nomás, o vaya, hermano, esta es una sal, y luego te escondes, y él se esconde, ¿no? Así nomás. Como Call of Duty me estás hablando en chino. O sea, ¿cómo? Pero si las granadas son para corta distancia. Uy, ¿se esconden? Oh, se le cayó otra. Ya, esta es una bestialidad. No creo que la Un tomemos de estornudo cercana balístico. distancia, por lo visto. Hola, Rubén, es como gracias por el disparar una follow. super ráfaga. Y listo, no es como disparar una granada o una escopeta, no es como una ráfaga gigante de 120 Hola, Suga, bienvenido. tiros. Así que Si no te pegan, vamos a tenés ser que levantar tan la mano para que la gente desgraciados y sepa que te ocuparemos papearon y no te de sigan nuevo, disparando. de cerca, por lo Ah, menos. ok, La cercana ok. distancia tenemos estas. Hola, Happy. Trajiste hoy lo que perdiste en el reto. Exacto. Era quíntuple, tiene una Desert Eagle acá arriba, pero se rompió. ¿Con cuál disparas al final? ¿Con cualquiera? ¿Con todas? Ah, Con cualquiera y con todas. ¡Una minita! Combate por equipos, cada jugador le llega un balín en donde sea, gritas baja. Ah, sí, lo que dicen. Y sales de tu cancha hasta tu base y luego vuelves a la pelea. Si te bajan, vuelves al spawn con la mano arriba. Oh. La lobita es la otra de los crossfire, eso dijo. Oh. Te dan gritas baja, levantas la mano, caminas al spawn y regresas. Depende del modo. Ah, qué loco. Claro, porque no puedes respawnear cuando te matan. Oh. ¡Uy! ¡Oh! ¿Estás bien? Media guapo. Y tienes que ir en sigilo. Buena. Maté a dos de casualidad. Los accidentes no existen. Esto es peor que cuando estaba con la triple Magnum. Y eso que se le cayó la Desert Eagle. ¡Baja! Señor Slayer, ¿le puedo pedir un autógrafo? No, carajo, pero te voy a cubrir lo mejor que pueda. Muchas gracias. Y como que cada quien se personaliza la máscara y la ropa y como que te diseñáis a tu personaje, pero para jugar en IRL. Ah, qué locura. Antes te mata a ti. Uy. ¡Oh! Para practicar No a sabemos, lane. ¿sí? Si Bueno. te pegué, dice. No se Adiós, sintió. baja. Claramente, editor, no va a poner las kills donde yo me muero, ¿verdad? Solamente las ganadas, como corresponde. Claro. No. Pero he logrado bajar con todas las pistolas. Ah, no, me falta el revólver. Y recuerden, gente, si les gustan estas ideas extrañas, que en este caso me la recomendó Sayo VTuber, ustedes también pueden recomendarlo en la Saijo caja de la comentarios. Y yo se lo leo todos recomendó. los Oh my comentarios, en god. serio, todos. Así que si quieres dejar una idea extraña para que yo ocupe dentro del canal, déjala ahí en los comentarios.
¿Dónde tienen gente? ¿Podrías hacer una granada de plasma y lanzarla? Mi idea. ¿Podría diseñar un aguijoneador y clavarles aguijoneadores a los enemigos? ¿Podría? ¡Oh, le vio el culito! ¡Oh, my God! ¡Oh, my God! Tres. ¡Qué skill! Oh. ¡Yo no hago misiones! Yo no hago misiones. Ah, ya. Hazla tú mejor, yo recargo. Ah. Porque eso es ilegal, sería muy cool. Le lanzas un... Sí, sería cool. Te diré, deberías intentarlo, es bastante divertido, pero duele y puede ser un simple medio aún. ¡Ah, me cago en tus muertos! No, me voy a cansar, soy guatona. Me va a disparar y yo... ¡Ah, me desinflo! ¡Ya! Y se escucha el sonido del desinflado. Cerca de 4 esquinas hay una de estas weaditas. Te diría que vamos, pero nos morimos en el primer pique que nos peguemos. Sí. En lo que regreso al spawn ya me desinflé. ¡Oye, ese se ríe como Homero! ¡Oh! ¡Oh, esta granada es maravillosa! ¡A la verga! ¡Qué bendición de granada! ¡Wow! Hay uno que está esperando en la ventana. ¡Campero! O sea, imagínense ir full customizados de Halo, Ay, chat. que eres Milka, Nah, ¿por qué no qué soy? locura. No tengo nada para ponerme, así que ahora tengo que usar la imaginación. ¿Nadie? Bueno. De la ventana. Oh. ¡Ah, esa ventana! ¡Avisa cuál ventana! Y se sigue riendo como Homero. Oh. ¿Qué fue eso? Hiciste así. Oh. Parece que... ¿En serio? ¿Qué mala distancia tiene esta cosa? Oh. Oh. Oh, le sacó la chucha. Me pican los cocos. Acabamos de descubrir que las granadas nos sirven para mediana distancia. Oh, mira, ahí hay un enemigo. Holy shit. Oh my ¿Por qué no me god. disparan todo el rato? Ay, Sayo, te odio. Ay, me siento los brazos. Homelo, ayúdame. Homelo. Gracias, Homelo. ¡Ah! Gracias, chico, te gané el pic. Pic. Pic comportamiento. ¡Ya, qué asco! ¡No! No. Pensé que ibas a retroceder. Lo no disfruta, sé. Terminó la sí. primera ronda. Vamos a recargar. Estoy asegurándome de que no se caiga de nuevo. Sí. De forma aleatoria para que al lío le salga por sorpresa Suenan un montón. una u otra granada. ¿Qué? ¿Se llevó más? El editor. Segunda ronda. Diablo, weón. O lo sudado que termina uno Pido ahí, perdón de weón. antemano si es que alguien le manda un granadazo de muy cerca. Ya me llegó uno, así que no te perdono. ¿El tuyo fue el que Oh. sonó como bzz, o no? Sí. Oh, perdón. No sabía que esa cosa disparaba así. ¡Oh! Sí, solamente que la quinta se le cayó. Y ese ¿No te güey lastimó? tiene como ¿La otra? oxurioso en el Ah, ya, qué fundillo. bueno, vale. ¿Le disparaste a él? Pensé que te metí el tiro. No, pero qué lado. Ah, no me puedo rascar la oreja. Ah, qué rico. Empezó, vamos. Tiene malas piernas. Oh. ¿Y ese tiempo de Alcanzamos a bajar a la reacción? siguiente ronda. Locurón. Vamos a ver qué salió. Una cápsula de un chillón de balines y un super slack. Vamos a ver qué tal. Homelo. No, tú eres Yo soy chino. Milhouse. Ah, Milhouse. Pero señor Simpson, no se enoje, solo embarazé a Lisa. Pero este güey. Son tan pendejos. ¿Estás bien?
Baja. Oh. No sabes, el primero habías pegado. Que te ves raro, así como asomándote. Pues, se ve muy traumante. Recuerden, gente, que pueden dejar sus ideas en la caja de comentarios. De hecho, vamos a hacer algo. Si es que es económicamente posible y algo que no interfiera con mi vida de forma saludable, la idea que aparezca en los comentarios, que tenga mayor cantidad de likes, la voy a hacer. Así que si quieres replicar dejar un una arma idea de en los Halo. comentarios, pues déjala. Y de hecho puede que si incluso me gusta mucho tu idea, puede que la haga igual de todas formas. Así que no pierdes nada comentando, mi rey, con tu idea. Vamos. Comentando, mi rey, con tu idea. Vamos. Así que no pierdes nada comentando, mi rey, con tu Perdón, idea. ya, Vamos. me calmo. Lo voy a No, acosar no. como no lo puedes imaginar. ¡Oh! No, mi hija. ¿Verdad? Te la echaste enfrente mío. Lo siento. Perdón, toma. Mándame la otra. Toma. Es este gatillo. Mándame Dale, la gato. otra. ¡La puse, culiao! ¿Me vas a ¡No, mandar, mira no? cómo se lo puso! Le pegaste en el esqueleto, no me dolió. No me Siguiente dolió, ronda dice. de municiones. Uy, había otro que se estaba, miren, se estaba sobando el culito el otro. Siguiente ronda de Mira. municiones. De balines y de balines. Vamos. Gracias, Ian. Me reo como Sayo, vieja si estás viendo culiao. esto. Thank you. Concha. Bajada táctica. Sayo, si estás viendo esto, te debes estar riendo. Y el que se ríe es gay. Me llegó aquí en el rollito. Aquí. Puede llegarme. Es el mes gay, si se puede. ¡Guajaja! No lo juego, Leyen. El Blacky me dijo que yo lo veía. No, adelante. Es que había uno que estaba acá, el ruso. Él se queda en cara de sí, completamente inamovible. Que te baja yo. Mi manito. Siento que esa granada no se manda. Oh. O sea, cuidadiño. Creo que esta granada. Sí manda. O mandado. Ya la gasté. No Necesito manda. otra. Ya no hay gomita. más. Bonita. Esa no duele. ¡Oh! ¿Qué ¿Cómo pasó? está leyendo? ¿Se me cayó? ¿Qué se cayó, weón? Salió disparado. ¿Y por qué? Yo vi que voló nomás, weón. Sí, salió disparada. ¡Baja! ¡Ay, se me olvida que tengo granadas! Y ahora que me acabo de dar cuenta que tengo las granadas, pues es momento de usarlas. Que por cierto, estas granadas al momento de impactar empiezan a girar como un tornado y lanzan un montón de balines en todas las direcciones. Así que esto es para limpiar cuartos de manera muy efectiva y dolorosa, la verdad. Prosigamos con el video y los lanzamientos tácticos de granadas. Se supone que esta cosa se gira acá arriba porque dice off, se deja en on, se lanza y se supone que con el impacto explota. ¿Qué tan cierto? No lo sé. Pero en tierra, ¿será que funcione? Ya. Vamos a hablarlo. Esa cosa no explota. No debería explotar. Va a tirarle. ¡Oh! Player precoz. ¡Ahí sí! Oh. Reventé esta. Pucha, se le fue coso. Me dio curiosidad. A ver. No, no revienta. Quizás por impacto, a ver. No, quizás no le eché gas a esa. No, no le puse gas. Neta. ¡Oh! ¡Deja de disparar! Menos mal la puta está al piso, weón. Pues le apuntaba a los cocos, ahí quedaba el huevón. Mi piernita. Hola, Pacherito. Una granada, a ver si sale. Los niños del quinto eran los Simpsons. Cuando dicen, pásame el color piel. ¿Qué color le pasan? Esas preguntas no me dejan dormir en la noche. Mira, va corriendo. Se llama dice respawn.
¿Le dio en el pouch? ¿Sí? Ah, juraría que le dio en el pouch. ¡Oh! Ay, mi brazo. Creo que primero que bajo con una. Sus de brazos, espuma. A ver si güey. intento Al ir día por la siguiente, derecha. el del No, viaje de creo que regreso salga va a estar ahí todo chorreado. Ojalá que no maneje. bien. ¿Cuánto tiempo puede estar ahí dentro? Oh. Oh. Sex, si voy ahí me voy a caer. Chat, si voy ahí me voy a caer. 100% tengo dos pies izquierdos. Me desarmé entero de repente. Oh, Mi exoesqueleto. What happened to you? Su exoesqueleto. No, se rompió la otra. Puta No. madre. Tengo el brazo tan cansado que apenas puedo agarrarla. Ahí se No. nota esta parte que se rompió. No. Me Hay que queda hacerlos el de revólver, nuevo. La Glock y la escopeta. ¿Sabes? Sale Estaba más eso. cómodo cuando tenía la otra No pistola vengas. porque eso hacía como Eso. el equilibrio de peso. Ahora como que siento que se me va así, de ladito. ¡Ah! Quiero mandarle salud a los comentarios que aparecen aquí en pantalla. Así que, editorio, sabes qué hacer. Agarra los primeros comentarios del anterior video y los pones ahí en saluditos. Por Te ser los más amo. rápidos en llegar en el anterior video. Han ocupado Ok. el revólver. Va el revólver. Buscando un hoyito. ¿Por qué? ¡Ah! ¡Vente, vi! ¡Eras de mi team! ¿Dónde estás? ¿Lalo, fuiste tú? ¿Lalo, por la garrita? Sí. Desgraciado. Ay, tenía uno ahí para lanzarle una granada. jugando puta eso, madre. está ¿Quién fue? complejo. Seguro que No fue de mi puedo team, hacer porque live le vi la stream. bandana, no alcancé a ver el resto, pero le viene la bandana roja. Ya. Sale jugar Tiene que eso. gastar los tiros. Ojo. Van a armar uno. ¡Oh! Pero sí, debe ser el ataque. Qué buen tiro me mandó ahí. Ah, vamos. De regreso. ¡Ah! ¿No me pegaste? ¿No me pegaron? ¡Sí te pegué! No sentí nada. No sentí nada. ¿Qué? ¿Te llegó en la cara? ¿Un No, tiro? me llegó aquí. No, pero que tiene en la No, cara. este me había llegado ya. Ah, ya. Ah. Me gustan estas. Uy, gustan sí me mucho. gustaría ir. Pero siento que voy a fallar todo. Recuerden suscribirse, sigan a Homero, diles que se suscriban. Suscríbanse, denle like y síganos a nosotros. Y Ok. Milhouse. Milhouse dice que sigan al Gio. Sigan al Gio. Ah, se fue el Lalo, güey. Lalo culia. Me gusta que se me hace muy disfrutable porque hablan Me en morí a chileno. propósito para saber dónde estaba el enemigo. Ya me morí. ¿Qué hace una vida? Oh. Bueno, este fue le pegué a 400 balines en su potito. Files de Airsoft por Gio Airsoft. Le quedó muy bueno, me gustó mucho. Gracias por recomendar el video.